Geo Finance Bank atumpen prabjin pen tangka loan piponpo. Disobayalong kese aro kesengdang. Harogat PHE division ke parlo jaipong PHE pini arnianta langjolong lepin lang. Karon. Nile prime time pen thare monosengti. Non beta kon pen arjoponik tha. Geo Finance Bank along claim mangpu Sir Jackson tok bilapen Sir Raju Teron Geo Finance Bank in charge Karbi Anglong alang litum pen kapacinia tengke labangso Geo Finance Bank pen tangka loan prabjin pen pipon poposi Karbi Daily News aferang ke phan than labangso Geo Finance Bank loan customer atumaphan kipilong da prangja phan surihini ra krisir cap pen dang chisik bom bang bom si peneng surihini ra ingkoi there pochik loke loan pipon poposi chisik mek pedolo bonda labangso COVID-19 awor pen ajok pipon long le detlo labangso alun aphong aphong ta pipo popen pilong le rek ajok penang an customer atum ke jumeme junonota ningjelo lapen aning ki pungta dolo bonda masap ta ningchi pabinang ne athe COVID-19 awor pen ajok si lun long le rek puta Jackson tok bipen plada pachini athe Geo Finance Bank lake Microfinance Bank lapen non ki wangji surini ra inkoir asia nikan ke State Bank of India tumpenta cherap Poputa Than. Geo Finance Bank head branch lake Jorhat lapen da Karbi Anglong along ta Kadokawe branch Shoksi dolo lapen. Isi district along branch crep ho dovek nangji lasi non kebangji army. Kaprek adim along ta branch mesen pen ingpu ponthulang pota tokbya sang ho pen than pachini. Athe non kilirmia kai Kadokawe ta chomkamo kachoklem akenang sot lasi labangso Geo Finance Bank ahin penta Karbi Anglong arat aphan akerablong pobosi Jackson tok bikladak pen therangke thenglo pachini don Phaing kora phon nilip constituency ka parlo sarhoti ahawar apharman medical sub center suri hinira krip ho anikan pen kikim kerang pini ani anta patantelang posi nilitum apherangke pen betana pale labangso medical sub center kikim kerang mesen pen kapatang long jiaphan akai George Rongpia phansi ar pupi ponno athe alangli rongpia sang ho aphan hudak arat atum aning chithepami alangli ki kedam tang MEC election ahot sitame phaing koi rapho constituency pen karjab duntang abang phulu lapen change nilip safe nilip pu athepi NC medical sub center kimarangji aphan pathik ponno monta nonke change nilip safe nilip pu pen ke thang kacheton avidat pusi hudak kedo aratum ningri rinti lase prabjin pen nilip ahawara farman labangso medical sub center Patang Serak Jiapan, Karbi Anglong Autonomous Council Kachari, Kete Keding Atumpan, Chuning Ripon. Jaipong Ahiti Adong Kedo Harogat PHE Division ke Parlo, Jaipong PHE Kim Rang Tang Det Pen. Ningkan Thongke Brat Trok Soselo, Pinyani Anta, Mesen Lang Junlong Lelang Pusi, Hadak Kedo Aratum, Than Pachini. Kaprek Rachari Asong Atum Penang an Council Kilo Sitame, Nonpu Anta, Jaipong Ahavara Phan, Warsai Mesen Kipi Awepin Lang Lasonsi, PHE ke Kim Ham, Bonta laso PHE pen kemesen alang junlong lepin lang. Ki junlong ji ke afir alam lo bonta asai hem along non puanta department ahin pen etong bakta kahomri puke awepin lang posi tat atum pen. Ma prang tani aku laso boring nang kuli chulo api nang boring lo amat api bangka alang tong kilong le dalo ne ke pilo ne amat aku busu nang klem tu beda. Non ta paita la puelo ne dakra bi ko. Than. Ningkan thong tep aprang malom so apor aphan lang pilo bonta halaso ahot lang chihopik pu pathelok pen pini anianta Jaipong ahawar along kedo araratum labangso PHE along pen lang ejoita jundunong le lasi hadak kedo araratum non council kekhi bommate team Karbi Anglong atum aphan bangso akesung aputhak prabjin pen saideng ponangji posi chuningri Apong Karbi Anglong arlo Animal Husbandry and Veterinary Department amukewang we aputhak Karbi Anglong Autonomous Council Kachari atum video Dilip Mohanto aphantong kapheri thurong maposi usuka asong pen pherangke amai methang asai hem along ke phahut jongpon Pai inkorake thomarni United Student Union of Karbi Anglong usuka asong pen Haroghat usuka office asai hem along pherangke amai ke phapon pherangke amai ke phalong Karbi Anglong arlo kedo Veterinary Department along Sai ke claim amukewang with hectic aputhak kedamtang arni Veterinary Department along DVO anghoy kangni Dilip Mohanto Soikia sai ka claim klepen Karbi Anglong arlo ke ongdung kapangreng along hom thinanglo usuka asong pen labang so aputhak Karbi Anglong Autonomous Council Kachari akhai tuliram ronghang aredeng
sitame pinporalo pajirlo. Anchot kali Minister Atul Bora aredeng sitame pinporalo pidam. Laso api Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal aredeng sitame pinporalo pajirdamlo. Sitame pini anianta thangnan asai kedeng kabinet ki manghumeme. Monto ke Kiklen kidam amukibang veke rat thek daglo. Sitame pini ani antar Dilip Mohanto aphan dak pen katerek rereke Karbi Anglong Autonomous Council EM Tarendra Brahmata adai dobinom. Labangso DVO aphan Karbi Anglong pen terek retik ke usuka asong pen kacesong asai ingtonti lapen labangso kacesong ponalong soluk sodak dokok tahan. Karbi Anglong Autonomous Council বা কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ অধীনত 30টা বিভাগ আছে। এই 30টা বিভাগত যিটো নেকি বিভাগ কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদে নিয়ন্ত্ৰণ কৰে, এই বিভাগৰ ভিতৰত এনিমেল হাজবেণ্ডাৰী এণ্ড ভেটেৰিনেৰী ডিপাৰ্টমেণ্ট পশুপালন আৰু পশুধন বিভাগটো হৈছে আটাইতকৈ ব্যৰ্থ বিভাগ। Laso along DVO Dilip Mohanto lapen Veterinary EM Tarendra Brahma atumsi adai enangji pu Ferangke Amayalong Usuka Achunbang Jintu Hazurika lapen Maipu Bibison Teron atum ningjepon. Labangso KSA Keseng Amayalong KSA Atiripialong Klembang for Organizer Secretary in Charge Dipu Raju Intipen Cepatir Piponsi Dipu Regional Committee atumpen Mai Cepahem Puponsi Puthot di Sobai Along ta KSA aro Kapareng pon. Karbilochar le asong an susika pangtang thujia phan Chingwai Chingsai si kadu kabe chedon sarpen disobai KSA aro kapachari jia phan jirsong timung aphan maipu atu ingwai pon. Ini thomang bong pamat immediately nang itu first executive meeting padonon padotepen rongsar tumhan an hanra nang itu Chingwai. Lapen kongchun bang arpu lipson teron aphan ingwai pon lo. Bangso amay long alugi amana pengpen kacetong dun KSA atiri pialong Mirjengkro George Timung Barnabas Killing Tarun Hanse Balera Mingti Raju Ingti Lapen GB Longki Ingti Babu Singh Timung atum cetong dun si mai adi pidun pen mai mesen ing samjin pen pachun ponlo posi nilitum Karbideli news aferang kepen dirtanang pale. Kerantang nengkan krisir kebra trokan ningkan khat-khatir jirsong aklam along le kerai kom verji aphan Longle Chiri Pharo Isir Panongsi Multipurpose Cooperative Society Pomen Irsi Karbi Anglong District Council Pensitame Lane Allotment Piponlo Piniurmi ni phaing koirapni pai siklo jirsong aklam khatkhatia long Multipurpose Cooperative Society ahem tum kampupon asai tengponlo Molenteron kacepahem pupon mayalong Babu Bongrong Pensi maike phalamte pajirmi ponlo Bangso mayalong aluhi aman pen kacetong dun khatkati SJB Silong Bongrong pen danglok khatkati hawar khiti khiding tu cetong dun Bangso amayalong kedam tang ningkan Farukre sirkebra trokaningkan Multipurpose Cooperative Society ke keseng chenglo keseng ponangkok alamthe khatkati along kedo nothong terona rong jortok biarong bongrung anong lapen rong khelana rong apusar pisaratum kapadosi jir kedam anglong mate khatkati along jirsong aklam along leaphan kerai konverji mate furkimo along kapado verji phansi seng ponlo lapen Karbi Anglong District Council penta land allotment long ponlo bonta Kopai kelang no ajoksi Karbi Anglong alo inut bangini kethe kiding atum labangso lane allotment inghansi pothot amethang amen chiri phokep along le pata chese mardet lasi bangso Multipurpose Cooperative Society ni phai hini pai achiklo jirsong aklam khatkhatia long parja ponthosi maipu molenteron lapen chunbang babu bongrung aphan pekponlo lason si nilitum hekponong lo lapen dak khotkhoti non owe kimitum nilitum sarpisar kudumpen puching wai ponsi Multipurpose Cooperative Society pu 1976 aningkan pusar pisiaratum 100 bigha Ang itupen pini amailong kapang dakpon atengke komat abang fusi aron dam de pinpen len patta kasemar pima adai chenangji lapen pineng ang bongsi halabang so along le along keci aso atum aron repen don fliket sose kido atom phan klungnang kokji lapen patta sitame ingthan pon popusi sodak pen pachini ponlo Pini prime time news sabang kela pon second ton pon deklo langik bom tame Karbi daily news beta kachini jepan dome thakme kurwang thu